Saan daw aabot ang 500? Asa maabot ang imong 500? Syempre, sa Noche Buena. Ingon si Secretary Roque, DTI Secretary. Manghatag tag 500. Kay 500 raman di ay. Unsa man 500 ra ang ato ang ikuan igasto sa Noche Buena, ha? Di ta pwede mo lapaw. Di ta pwede mo lapaw. Tag 500 ra. O karon manghatag ta. Mamili ta og kinsay atong mahatagan og tag 500. Bas apila na to. Apila na lang to natong gasulti. Ha, apila na to. Manghatag ta tag 500 pang Noche Buena. Pero nay pero. Layo pa mo Noche Buena. Unya ra manghatag taguan sa to ni. Taguan sa to ni. Ipalit sa to ni og baboy og balik kaharog ang baboy mo balik na po. Sa Noche Buena mo atong ipanghatag. Okay? Ang palit to gay laksoy.